Gbazo emwi igho ni gha tama ruẹ, papa. Ẹ mianmian, wẹ ghe egbe kpa a rrie school. I ma mianmian. Emwi ne ọ zẹ mẹ ma na rhie iwinna yọ vbe time vbe owa ban, ọre wẹ, emwi wa ro vbe ikọ mwẹ sin ẹre kiri. Wẹ ke ka bi na ni ma ro na, ne ekhue ẹvbo testify vbe nene emwi wa ladian, o pay vbe hia, iran wa ladian. But ne I fi ọre kẹkan na ne rre company iran ni ma ghi mobọ miẹn customer yọ. Avbe customer ya fe ne wa book motor ni mẹ ka wa mu. Eya fe wa khian ne iran mẹ happy nẹ vbe fo yọ. Igho i do a lọghọ. You get me? So, bọbọ rre a ye. Mẹ khian zẹ egbe wẹ ye obọ kan vbe ya rrie school. Mẹ wa rrie school. Ya hia kodekodo, ya gualọ igho. Erriọ ino wẹ, e ka bi mẹ vbe pay. Ota rre ne ovẹn a de onẹ. Maybe ẹsùn a via long. Wẹ from Ring Road to Agbọn Park. This one, ya load the normal loading. Ni igho ni mi. Ọmọ ya dọ. Wa sẹ pẹ̀lú da. Ẹdọ bẹrẹ ọmọ ẹsùn ẹ. Ẹ mianmian, igho ni wa important. Best wa o. No ya ba gbe respect ya ni igho ni. Ya ni school. Ọmọ. Okay, then we are still not in school now. How far? Charity. How far? Well, hey, I don't understand though. But you just, oh, wa gba anyway. Just that we really need some business. My idea is for now. So, ọni ma miẹn wẹ, ọmwa ne ma, ọmwa ne ma nọ. Wẹ wẹ mẹ school yẹrẹ, wa to wẹ wa table. Because ọmọ ghe ba na, ọ ghe ba na, at least, a bia emwi na so yi. I ga vbe rre school na, mẹ forget my woman, no dey discuss. I don't believe that, because you know, mẹ discuss every girl, mẹ wo, no, na even my way, I don't work by, no, no dey, e don do. Ah. You got pa. Oh God. Wait, wait. Ah. Iye. I wish me you know. Then boyfriend me no pẹpẹ, ya mẹ gbe wẹ ya must to yes. No be lie, I for don miẹn comot for this school. Tire me. Lecture, lecture, lecture. No we are there like school now. Ya ma be too mu pe lecture le wa gbe ni. Don tire. No easy at all. Pastor. Aye o. Na egbe o. Ite ne wọn. Don know one. Charity, Charity. Oh, Charity. Around now, we were school. Eh? Roommate mẹ ni. Oh, what you wear? Okay, I'm your son. Okay, my okay. Okay. Oh. Aye. Charity. Ọmọ nẹ wẹ ni wẹ mẹ lecture. Ọmọ. I'll see you later. Charity. Okay. You are miss you, you are gonna my love. Eke wa do. O miss me, wo ma tie me, o me phone number me. Let me do two where. Eke. E school authority, ọ ma iran kue ne okpia do a ne mwẹ guest vbe ma. Iran kue guest hostel na hin. Okay, vbe fẹko sa ni ẹ do gun. Ine wa vbe a miss wẹ, mẹ ghi wa mu passenger sẹ ya na. Ẹ na wẹ area na hostel girlfriend mi. Wẹ ya vbe kue ya baba vbe a di. Eke wa mu ẹyẹ mwẹ a. Give me address me. Do ghi wẹ driver, ni mi ni wa address me nian na. Ẹ ro da bọ. Ẹ ya ẹ mi mẹ ya do a ni a ma ya ra. Igho mi ya te ya dede nene ọkọ. Ẹ mi ya ti school wẹ a. You are disgracing me. Who will disgrace me? Your husband is disgracing you. You disgrace me. Lala re. Ni su wẹ nian. Iran do ya ta school authority. Mo fẹ́ yẹn ya mo sa lọ. Daro kun su wẹ nian. Oh, Joan, thank you. Welcome. Wẹ do tọ wẹ. Wẹ se. Ẹhẹn, I get mẹ ya. Just try today. Wetin sup na? How today dey be now? Everywhere good. If you see one location wey dey this evening. Location. Oh, wetin dey sup for today? You see one birthday party wey dem wan throw this evening. Birthday. Babe. Na our department person. No, no be here. Engineering department, one guy like that. Him papa get money. Him papa money long, eh? E long like Dangote trailer. Ah. No believe that one. If you see people wey dey come that party, senator pikin, governor pikin, all those big big men children. Babe, ewa ni, eh? Ewa ni, ah, okay, amu ye, table amu ye. I dey with you now. We dey together now. What is, where Ame? Ame. She go work. Work. I still dey go work for school. My girl dey do legbuke o. Na legbuke she dey do now. Mami nẹ, uwẹ school, legbuke. Again, me and you wan sorry ah. I tire o. I don talk, I don tire. Jesus, ghe egbe party ne ọ wa rrọọ na. De to wa rara dian. A wa vbe uke ọ pi. Mẹ mẹ ni na wa uwẹ rriọ ni. Igue gualọ egbe wọ mẹ. Vbene ọ na ne emwi ne ọ ya winna. I tire o. Hey. That girl, I need na blend again. Ọ ye vbe ẹwin igue ni ọ ye rrọọ rere. Dọgha họn. A blend ẹ. I swear. Anyway, no so. Mẹ rhie owa ni ya gha reach. Ni ya fi eto mwẹ werriẹ na. Before you go, me wan enter house, I wan change, go fix my nails, my lashes. I too like you. I need to arrange. You no dull moment for yourself. I need to arrange. In fact, I need money. Go, go, go. All right. Later. Hello. Hello. Ovbi mwẹ, mẹ a si yan ovbi mwẹ. Kọ ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ, kọ. Ihun ovbi mwẹ. Odọ ni ya vbe ye. Ẹhẹn. Eya wa ma. Ihun ovbi mwẹ, Osanobua gu ẹre ovbi mwẹ. Kọ ovbi mwẹ. I na wẹ ne I vbe nọ wẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ, wẹ, I na wẹ I ma rẹn dẹ evbare ye gu evbare ne u viọ ọkpa. A deghẹ ọ ye rrọọ, I ma rẹn. Ọ ye rrọọ. Ẹhẹn. Ọ ye suẹ manage ọ ke sẹ uki nọ dee. Ẹhẹn. La ovbi mwẹ, wẹ ne I vbe bu uwẹ ọdẹ, odẹ ne I ka bu uwẹ ẹre. Ẹ lele ọse da mu obọ ovbi mwẹ, u la wowo. Ẹhẹn, mu aro ye ebe. U mu aro ye ebe. Ẹhẹn, ovbi mwẹ, ẹmwẹ ebo ma ye tọ na ma wẹ ovbi mwẹ, irẹn ghi ka ta ma wẹ. Uwẹ gbo na la, ọ ke miẹn u la esuku na. La wowo ovbi mwẹ. Kọ ovbi mwẹ. Kọ ovbi mwẹ. Kọ ma. Osanobua gu ẹre, Osa gba oghe wẹ. Emwi rhọkpa i wẹ, esuku na wa ye tua ladian. Isẹ ovbi mwẹ, isẹ, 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 ya dia rhie ne egbe wẹ ovbi mwẹ. Kọ ọmọ, ọ ma o. Wa ko a na erhunmwu ke lovbiẹ, wa vbe hiẹ ọre vbe na erhunmwu ma, a miẹn unu sa sẹtin unu ọma ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ, rhie mu wẹ vbe di mẹ. Ọ ma, kọ, ovbi mwẹ, ọ ma. Bye bye o. Ẹ wẹ mwẹ o. Ovbi mwẹ. Bye. Ewo ọmọ o, mẹ a si unu mwẹ, sọ gu ẹre ovbi mwẹ. Okay, hello. Ehen na, that money wey I ask you for handout. I tell you now, which one be say you no remember again? Come on now, you know we go be handout here and there. You ma understand. Imoto rhie avọ ni ya kan mwẹ. Imoto rhie avọ ya kan mwẹ. Wa vbe gha ke o. Wa vbe suẹn, wa vbe suẹn. La ye tita lọ. Khama mwẹ ẹdẹ ne uwa rhie gu mwẹ, mẹ ma rẹn ne uwẹ ta ni. Imoto rhie, imoto ma rhie, de nọ, mẹ wẹ ya dọlọ imoto yi a? Ha? Mẹ ya dọlọ imoto yi? Please don't give me that excuse. For what? Better. I'll be waiting. How do I give you excuse? Say, buddy. I can't go on there. Emwa na ghe nọ teacher nọ, this lecturer ima. Nọ lecture, vbe a wa tie ghe, a business. Mẹ understand, I da ma do lecture, obọ ba run mẹ. A ba calculate, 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 as in department na, egbe wẹ mẹ. Ah, this girl say ma kun, imi a, oni wa ede. Okay. Hello, Ake. I dey fine, egbe mwa mwẹ. I don eat. How far na? Ikpẹgho ni khama ni 50K. Ni wẹ khian ya gbe test. Wa go gym na yi 50K I gha gbọn ni hia. Eh? 20,000, ọ khian miẹn rre mẹ. I ma blame wẹ. I ma blame wẹ yeye. For there. Lakpa ifo mwẹ rre. Ẹwia. Hey, rubbish. Osanobua. Charity. Wẹ vbe a gberra ẹre vbọ? Dọghe nọ hin vbọ. Ah, this one too much now. Okay, you ask, no be your guy you dey talk to just now. And then? Ẹ wa rhọkpẹ yan vbe ọni. Vbe ọ yan boyfriend ya? Ẹ o, at least, ọmwa wẹ ne ma ta na, ebu ne boyfriend wẹ 50,000 naira. Ọ wẹ ya miẹn 20,000 naira, u ka vbe accept ọni nẹ? Ẹ o, ẹ o, besides, the thing you go gbe school na, you use 50,000 naira. Dem no business wẹ. Ẹ o, levba sevba, ọ ke do a va wẹ, erriọ khian wọ nọ na, erriọ khian pay any of my responsibility all through my university. Wẹ mwẹ family. Gu mwẹ nọ ẹn. Wẹ mwẹ family, do easy, family wẹ pay nu. Okay. Ẹ o, ẹ o, I ma understand. Like, seriously. Ẹ o, wa ya kha. U khian insult family mẹ. Ẹ ta insult family. They tell no easy no. A parent wẹ, iran sponsor wẹ vbe school. Do you think it is easy to sponsor somebody in higher institution? E Johan, vbe mẹ, I ma blame uwa. Ene ni igho a rre ban. Ẹ ma vbe uwa gbarriọ. No, no, no. Mo wa count me at when all this is me mo go on bobo. Really? Ghẹ, wẹ i ka deba wẹ, but ọnọna nu na, u ma wẹ ẹse. Ẹ ma nu na tie ẹbọ nẹ. Ah, ah. Ọ ma wẹ, u nọ na 50,000. Ọ wẹ iran rhie 20,000 vbe gbiyan, ọ ma wẹ iran rhie nu. Eh, u ka vbe accept ọni nẹ. Ẹ na tie ẹbọ nẹ. And even you and I know where to get spend that 50,000 naira ya gbẹn tẹ. Is he your boyfriend? A boyfriend wa nọ a, uwa na mu iwinna ẹre yo. Anyway, iwinna ne ma mu mẹ ya rrie library. Mọ ka kpa. Erriọ owo wu mu. A tẹ mwẹ ma, owo a mu. Na she know now. Eh? We know the 50,000 naira. We am 20. Who can accept on you? One rob you, very feel call you. What be your own? Abeg, rrie library job. Ọmọ ni sẹ gua ya tota. Uwẹ hẹ na mẹ, amẹ gele rre ma. Yeah, na mẹ ke hamọ vbe. Emwa na na ja, I ma yayi. Amẹ. Amẹ asian. Mẹ na ọ Charity. Amẹ. Wọ ma. Wa do. Ẹ ma ta nọ wẹ uwẹ gele do a gbin. Ẹhẹn, iwinna na. Ye tama mẹ, mẹ ma yayi. Anu khian na wọ ma ye wẹ ke nọ rre. Ẹ kẹ ọ na rre na gualọ igho mama ọmata. Ebe gẹ wẹ ne uwẹ ye, u do a gbin u ke miẹn igho. Vbene ọ na wẹ one or two things vbenian na, u miẹn igho, vbene u mose sẹ. Agbọn ya ọkpa, I gualọ igho ne a dẹ handout. Can you imagine? So, I miẹn job, an opportunity nọ ne I ya miẹn igho, ne I ya dẹ handout. I ma ho ne I ya bẹzẹ emwi ya ye mwẹ uhunmwu. Gie kue gbe mu. That's how. Like, mẹ a ka khama wẹ, wẹ ma yi mẹ yi. Ya ta ye na miẹn wẹ te zẹ ba wẹ. Ẹ na wẹ nọ ni rhie a dee, I ma zobọ nẹ na nẹ. Na wẹ, ne ọ do ya wẹ miẹn nọ sunu. Ghẹ, Amẹ, you dey fall our hand. As how? Wetin I do? De kue mu, wẹ kue mu ima. Ma, u khian wa vbe wẹ, u ma wẹ vbe ke nọ rre. Ivbi school ni ke gha gberra vbo. Ivbi school a gberra vbo. Ẹ i winna, ẹ i winna. Igho mwẹ I gualọ, they will pay school fees, or they will give me money. Wẹ na wọ takpa. Then the difference nọ rhie iwinna mẹ do winna na. Igho ya pay mwẹ. Unu gba wẹ, ugbẹnso wẹ so gu mọ miẹn ye wẹ ma rrie ugbo, ma rrie reserve. Ẹ i winna vbe winna ugbo evba ni. Ọnọna ne ẹ i winna, I ma ho ne a bẹzẹ emwi ya ye mwẹ uhunmwu. Iye mwẹ ọ gada igho mẹ nẹ, ovbi ẹki kherhe ovbi ẹre do ni, ẹ ya pay school fees. Ọnọna ne ẹ te vbe ya dẹ handout. Amẹ, you get level, use am work. Ẹ ta ya o, tell am, tell am, tell am. Tama use am also, your own good na wey be say, wẹ mẹ ọnọ zẹ school fees ni, wẹ zẹ school ni wẹ. Ọ ghi ma nia, eri cho miẹn kere. Mẹ, I'm not born with a silver spoon. Ọ ye emwi ne u ya gualọ igho. I mẹ te ye emwi ne I ya gualọ igho, emwi ne imẹ mwẹ na, ẹmwẹ ọ yan ẹre na. Abi ẹmwẹ ọ yan gualọ ya gualọ igho na. Ma họn nẹ, I ma ta zobọ school na wẹ ni rhie a dẹ, ọ do ya wẹ mi. I ma ta ya wẹ tama mwẹ. Continue. Mẹ wẹ emwi ọ vbe ya do tama mwẹ. Wẹ ni rhie emwi ne imẹ ni ya gualọ igho. Emwi ne imẹ mwẹ mẹ ya gualọ igho, ẹmwẹ ọ yan ta tobọ na. Ha? Ẹmwẹ ọ ya gualọ igho na. I ma mu emwi hia ye mwẹ uhunmwu. Iwinna na zẹ iwinna ya gbẹn emwa na, I na ke emwa na, I na gbẹn ugbo na fo ne baba na nia. Igho ne ọ wẹ iran pay mwẹ, more than 20,000. I ni wẹ gualọ iran dẹ handout, ọ ma kue sẹ 10,000, ivbi a mwẹ extra nia ya rrie evbare. Ah, ah. Hey, babe, see how you hot. Iye, ubi wẹ de wẹ, how far? Look at that, you know? Where you go school? I dey go for date. Date? Yeah. Only where I can dey school, come take you out. You know, say carry me along now, how far? No, babe, I no understand you. Ordinary driver, as a common driver, go take me out. I no get. Which kind matter you dey talk? Na ordinary driver, no be your boyfriend. Babe, abeg, e don do. E don do. If I wan go out for flexing, me say na driver wan take me out. I no fit go out with another person. I no talk like that. Mẹ te wẹ maybe nọ ye boyfriend wẹ yan, do da ye mẹ ye boyfriend wẹ na. Babe, abeg mind your business. I'm going out for a date. You get? Hey, Osanobua. Eh? Ọmwa vbe la university vbe fi ọmwa werriẹ. Ebo ne ọ wa, igho hia ne ọ wa winna vbe driver nọ, ọ ya zighi school ne Charity. Ọ hẹ ke ọ wa to mwẹ that poor boy. Ọ ma dẹ emwi ne ọ sunu. Oh, I pity that poor boy. A ke wa busy wa imoto winna lele, a da khian, koko igho ne ọ ya wẹ ne egbe, ọ ya zi school ne Charity. E Charity a busy do all sorts of things with school. Oh, you are going out for a date. A ke na khian ordinary a cabman nẹ. Okpia ne ọ zẹ uwẹ ye school. Oh, Charity. Ẹ o, a ke wa busy wa imoto winna lele iran, ko gi igho ne ọ zẹ ne Charity vbe school. Wẹ na sẹ emwa mwẹ wa rre evba ne ọ filo ukpu ye Charity a khe. Ọmọ ne ọ miẹn egbe Charity mu na, ọ ma rẹn wẹ emwi ne ọ bun asọn. Ah, it's obvious wẹ emwi ne ọ bun, ọ wa sunu vbe eke ne ọ rrie. Well, it's her business. Mi ọ rẹn. Ọmọ ne ọ mwẹ kebe ẹguẹ ya tota, ọ mwẹ opportunity. Unu guess ọ emwi okpia ne ọ mu, ọ mudia ne wẹ iran sponsor vbe school vbe ọnii. Unu guess ọ mwẹ that opportunity, ọ miẹn opportunity ọghẹ ne ọ ye boy a mu. Now she know. Baba, yeah, I do. Eh? What's My brother, Charity wa tie nẹ ẹdẹ na gbese. Yeah. Wait, what's up? Come on. Phone ghẹ wa ring, Charity ma pick. Wo ba wẹ? Ma te gui, but ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ igho ne ọ nọ mwẹ, ne ima miẹn rhie nẹ, ọ si ẹre ne ọ mu na. Ah, wetin? Wetin? You understand? Which kind of nonsense that one? Okay, who carry igho nẹ there? Okay, mommy go there. Okay, no, maybe your side, no see clear well. You may, imoto, Obaseki of we, eke, what, any way. No, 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 I don't like this kind of thing. Which kind of nonsense that one? Ah. Nọ rre evba wẹ, vbe ọ rhie ye, vbene a vbe rhie a, ya i gualọ ẹdẹ ni igho ni gie. Gele. Ya gha gie, la wo asọn, ya rre school wa na ni igho gie wa surprise. No, ti bu ode da, wa la sha. Wo kene ọ khian vbe. But me no go church people, go. Ni ye try ọkpa. Again. Come. Ẹdẹ na khian. Ẹdẹ na rre school. Ọmọ, ẹkhian gberra khuẹ. Mo na ya try ni mu na kakabọ vbe na. Ọmọ na wa de 11 ya la wa. Hey. Ya kwan de. Ya le sha. Charity ma mu phone. Come. Gala re, gala. Mo ye try ọkpa. Ẹ mu. Gbẹ la gbe. Ana ma ezi aka foto ko. Wala yiri ra ya ka, ya wa ni sa ni tu fa. Why? Ye wa kpa sister ẹ. Ẹ vbe kha wẹ ma la wẹ sọ ne iran do, iran do lele viọ. Huh? Ah, wow. Ye. Ọ ya ye. Mi a si yan vbe mwẹ. Ma ye. Urẹ a? Ire bu wa. Wa ghe ọmọ, bọ khian vbe mwẹ. Ọ ye. Kọ vbe mwẹ, ghe ọmọ. U ma khama mwẹ gu dee. Ye, imẹ wa vbe amwẹ holiday kherhe, na wẹ ne I vbe khian sẹ owa. Ẹmwata. Kọ vbe mwẹ o. Ẹ ne kherhe mwẹ ovẹn na tua gbe. Ye, u wa kpa sister ẹ vbe iran na. Ha? U wẹ kha wẹ iran viọ wẹ vbe store. Ovbi mwẹ. Ọvbokhan, ọvbokhan okpia na ne ọ rre iyoko wa, wa iye, wa iye ọmọ sẹ fe. Ne ọ rre iyoko wa mwa na. Ovbi ẹre ne okpia. Ovbi ẹre ne okpia ne ọ gu mwẹ ghe emwa, I te si a ye emwa. Ọmwa rhọkpa ma rre store, imẹ rre evba, imẹ kpo sotọ, I wa do vbe emwa na, ọmwa rhọkpa ma rrọọ. Iye Osanobua. Ẹ, a viọ wẹ emwi, vbe ẹki na vbe do kherhe kherhe wa do. Ovbi mwẹ, I ghe ne iran nọ rre ẹrọ, ẹ na wẹ ne zẹgẹ a ye obọ vbe rre na, ne I vbe miẹn khian. Okay. Ah, kọ, I ya ye rhie evbare nẹ. Mẹ rhie evbare ye. Ọna ọvbokhan, wa ghi unu ma na rhie evbare. Ah? I wa rhie aghe ọkpa, ẹ na wẹ I ka tota ye store ni vbe gu a khian. Ẹ o, wẹ mẹ yọ ni gu wẹ ku ye ye. Wa viọ Indomie, ne u ya gbe ye pot ne u le, la wowo. Rhunmwuda wẹ na susẹ. Ama. Ah, kọ ovbi mwẹ. Iye mwẹ. La viọviọ, ẹhẹn. Eva na sẹ. Ọni a sẹ wẹ, wẹ mẹ konu ya e. Mama, yalẹ, yalẹ. Okere wa miẹn wẹ wuli de ke ra ni ka le vba ne owiẹ. Iye Osanobua na wo han. Ọ mi mẹ obọ khian o, ọghọmọ. Ọmọ nọ na nọ ma giẹgiẹ ye. Ọ vbe dọ nẹ mwẹ mwẹ ọghọmọ nọ na ma vbe mwẹ. I na wẹ a nọ, ighe wẹ ne odẹ a de ne u ya re. Igbinna ne iran da mẹ wa họn ye, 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 iran wa wẹ iran gbinna vbe school. Iwo vbe mwẹ mẹ ghi họn. I zẹ try number wẹ, ọ ma yo, I na wẹ ne I te call wẹ ne I nọ wẹ wẹ. I ya ye igbinna ne iran gbinna na vbe school, iran wẹ iran wa so ne ọ mu okpia, mu okpia, ne ọ mu osisi mu, ne ọ mu ughamwa mu. Ghẹ te iran wa gbele, iran wa giagi rrie school. Afian orhiọn mwẹ sotọ a. Imẹ ghọghọ vbe miẹn ọvbi mwẹ na. Iran ya ma sẹ obọ uwa vbe odọ. Ye ofiọnfiọn ma gbe. Igbinna ne iran gbinna vbe school ni, ka ma sẹ school ma hiehie. A wa wa, de igbinna sunu vbe school ma, mẹ lẹ a jọ wa nẹ since. Ẹu! Igbinna vbe school ma hiehie. Afian ma ne ọ fian mwẹ fi otọ o, afian ma ne ọ fian mwẹ fi otọ o. E peace wa rre school ma. Ẹ ma ta mi. Wa la rọ. Ẹu, Osanobua wẹ sẹ. Orhiọn mwẹ gha, orhiọn te, te, te vbe ghi họn. Ẹ wa fian mwẹ rọ Jesu kpokpa nọ ye. Ọ sẹ emwi ne ima wẹ kpokpa vbe uwa. Roommate mwẹ. Irhokpa kan ye nọ ye vbe ya fian ma fian mwẹ ugbẹn so rhunmwuda okpia, e boyfriend ọghẹ, ọ zighe school nẹ. Sokpan nọ ni ma sẹ school, the way ne ọ ya behave, ọ wa lele ikpia vbe wa khian, ya tie aro ni gu ẹguae rhunmwuda afianma fi mẹ gbe so banana, ebe ne te do gie ma rre banana iran do a monitor vbe school. And ima vbe ọgba rre e room. Ọ do nẹ gbe avbe okhian dan ne okhian ni, ọ vbe do ya gbe mẹ ni, ọ vbe do involve mẹ. Okhian ni ma. Okpia ne ọ zighe school nẹ. Ne egbe ne imẹ la vbe owẹ na vbe mwẹ. Ọmwaikọmwa ne ọ wi iyobọ ni ne ọmwa, Osanobua ọmwa ne ukpo ke eva ẹre nọ. Vbe ọ i zẹ ne ọ ni ovbi aleke khian na ikpẹ ẹgọn ẹn ye egbe. Ne ọ na yo tale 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 lele ikpia ọvbehe. Uyinmwẹ na ma. Uyinmwẹ ne dede ma yeye, uyinmwẹ ne ọ khẹke ne ọ mu okhuo gha yin. Rhunmwuda ẹgbọn na lake miẹn igho ẹre ne kherhe ẹre nọ kẹkẹ. Sokpan vbe mwẹ, wa ye hia, wa ye bu ẹre ude. Ye bu ẹre ude rhunmwuda uyinmwẹ ni, ẹ ma na do miẹn wẹ ọmwa ne ọ gbe obọ yọ rre, ọ do ya si ukpọn ne uwẹ yọ ye ẹkun. Ye, de emwi ne imẹ ta mẹ, ya wa gu ẹguae, wa, iran wa, ọ wa sọn aro vbe imẹ. Ọ wẹ de ọnrẹn kan mwẹ vbe uwẹ. Vbe na vbe khun idobo. Ovbi mwẹ, evbare ne a ma re, ẹ lọghọ ọmwa vbe ẹko. U sẹtin mwẹ ọgha ẹvbo. Sokpan ọkpa la ovbi mwẹ, wa ye ru, Osanobua ne ọ la, ne ọ gie fi werriẹ. Rhunmwuda ọmwa ne ọ do egbe ẹki ne ọ do ni okiekie, okiekie, odaro agbọn rhie ẹre iyeke. Okiekie ẹre, ọ gha gbe irẹn ma rẹn. U mwẹ ọgha ẹvbo vbe mwẹ yọn rẹn. Wa i bu ẹre ude sẹ vbene uwa bu ẹre sẹ, ọ ma na ghi rẹn use ni kẹ ra. Yọn rẹn, agbọn rre. Sokpan ne uwa vuọn ne erhunmwu. Yọn nẹ. Ghẹ ghi rhie emwi ne ẹrọ wẹ fridge. Ya rhie, ya rhie ne u rhie evba, ya rhie emwi vbe mwẹ, ya rhie. Ya rhie emwi mwẹ. Emwi ne ọmọ wa gbọn. Ọmọ na ma koko ẹse. Ami asin ọ rhie isẹn kpa. Okpia khu ọ na wa rhie isẹn kpa. Ẹ, kpo mẹ rhie ba ẹre. Egbe te vbe wẹ mẹ na wẹ, a dẹ ne ọ wa ne imẹ a sa yi ni wẹ vbe hostel ra. Mẹ la wẹ ne imẹ ghe dọlọ ne uwẹ ra. Irẹn, de te ọ rhie isẹn ye otọ ban, iran rhie wẹ a rhie evba ni. Hẹn? Kọ. Eno rre evba ẹzẹ, wẹ call phone, wẹ ma ju. Okay, wẹ, Okay, but ọkpa nọ, uwa tete vbe phone. Ide a try, a try phone wẹ na. Ọ wa te Network nọ, ọ ma ni si wẹ. Mẹ na wẹ ni do ghe to a ni. Ya ni di mo. My body dey sweet me. Ẹbọ wa ye wẹ. Wẹ mẹ a mi wẹ koko sori ẹmwẹ na. Na excuse me. Me the phone. Hello, IK. sẹ rre, u ma i vbe call mwẹ, ha? Wẹ ye need igho ni urgent. Ọ ma wẹ transfer gu mwẹ kherhe. Mẹ wa dey busy vbe school nia, ya tie wẹ werriegbe later. I'm busy later. Okay, bye bye. Take care. And who was that? A driver mwẹ ni nọ, IK. Okay. Ẹ ti yan college wo mẹ na bi? Yeah, la ni sẹtin mwẹ ye ti sa nọ. Avbe igho na, I vbe miẹn ọre na, I vbe pay school fees mẹ, everything at all. So, wẹ ma fian ma. Wẹ i ma, uwẹ gba rrọọ, 247. So, we trust you, eh, na. Based on arrangement man na, igho ni na, do here ni na. Okay, is a bin. Igho na rre nẹ, once gba miẹn alert ba na, transfer wẹ. Oh, that's my baby. Dede mwẹ na. You trust me, believe wẹ gbe. E ga ni wa zuọ. Ọmọ gari kan ti na. Ẹ na ri na bi trust you. Ebi ya ni wallet sha, my baby. Lahọ, evbare na ni viọ nẹ na. Ẹdẹdẹ vbe kha wẹ wa to ni yuẹ, vbene ọ wa ya fo, a te ya khuọ khian fo, tie mwẹ fo. Ne I miẹn na kha tie wẹ ne uwa do viọ vbe ma. Ẹdẹ mwẹ fian wẹ ko na re. Wẹ, oye, wa la ẹrọ ni. Wẹ vbe take care of you well. I ga sister ẹ ye, vbe ẹke na u de. I sister ẹ. Ya khian kpa ya gha viẹ la wa. Ya rrie ẹke. La ovbi mwẹ. Ya khian je school rrie na. A ghe otọ rrie owẹ yi. Rhunmwuda iran ma vbe school. Ovbi mwẹ ghẹ ghẹ ya bu ọdẹ ghẹ le, ẹ lele ọse dan mu obọ. Ao, ye wẹ mọmọ nọ. Irẹn mu ye ovbi mwẹ, irẹn mu ye ovbi mwẹ. Ọ ma ovbi mwẹ. Ma ni ko a khian ye. Wa vbe da khian ni vbe su wẹ kherhe. Ẹ o ye nu ni, ẹ ti a like kẹkẹ park rre wa ni. Wẹ ni vbe, wẹ ni rẹ wẹ. Ẹ, wẹ ni, gba ovbi sọ. Ọmọ mi mwẹ la, yari yari o. Ya so wẹ ya call wẹ. Mi mwẹ la, call mwẹ o. Call mwẹ o. Ọ, u la moto da ye, yari yari a ya so wa o. Ọmọ. Ma o. Ìyẹn náà. Ee. Ah, ah, ah. Brother, come. Ee, a ma yi mwẹ o. Mẹ a ke nọ, boyfriend Charity. I don't agree at all. Brother, come. Iyo, wa rrie? I rrie school. I do spend some days with wa do mi ye, so I may return back to school now. Really? Girlfriend mwẹ wo Charity. Oh, all right, yes, sir. Oh, yeah, all right, school. Don't like when any drop you park. Mi wa do drop am very ana, so, okay. Mi wa zoom off now. Do la moto, do la moto ni drop you park. Wow. Yeah. Kọ. Ekẹkẹ wa gualọ fun, mami. Ah, woman mwẹ wa tẹmwẹ wẹ kakabọ. Eya. Ko yọ. Yo, brother. Ah, girl mwẹ wa tẹmwẹ wẹ kakabọ. Woman ni egbe. Okay, iye ye na tẹmwẹ. Vbe square vbe ye. Ọ vbe ye sẹ ghẹ, ẹ de dọ ma si. Ọ yi mẹ, u lẹ rrie school na sẹ, I gẹgẹ ya rhan vbe a Rivers State because exam ma sotọ ni. Ẹ ma ta. And accounting nọ, calculation, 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 ọ vuọn. Accounting? Ẹhẹn. Ah, ah. Charity ke ka mẹ wẹ the same department wa mẹ ye school. The same department ma ye na. Any time accounting? Accounting ma tie na. Yeah, in my department ni ya. Really? Yes. Wẹ sure ẹmwẹ ne uwẹ ta imẹ na? Ah, mẹ ni we always go. Wa la rọ, wa mo ma da mi, cause ta. Ko jọ, ma easy sha. Easy. Ah, ya drop you park. Wẹ sẹ, wẹ sẹ egbe vẹ, eh? Wa la rọ. Sakpọlọ. Emwi sunu sunu na, ma vẹ mẹ te mẹ, ma understand the matter sunu ni, brother. Charity. The department ne irẹn khama mẹ wẹ irẹn jẹ wẹ computer science ẹre irẹn fi. But mẹ miẹn ọse ọre ghẹ a lẹ asiọn. But dọkpa ẹdẹrriọ vbe khan rhie iwinna vbe do khuẹ vbe mẹ miẹn ọnii, ọ wẹ irẹn wẹ egbe rrie school, ẹnẹ ẹgbẹe so dẹ. Ma wẹ na do a guan. Ena wẹ computer science ne gẹrẹ wa tie na wẹ Charity. Ọ wa gbe igho, ẹre na do, ọ na surprise ovbi ẹre wẹ o, vbe accounting department ẹre eva ye, vbe department ọkpa ẹre eva ye. Gele. Na sha, wẹ ghe mẹ imagine scheme ma jọ mẹ wẹ yan. But Charity ma họ na, ọ to ima wẹ. But wo to ma eva. Ọ wa zighi school nẹ. Egbe, si wẹ egbe sa vbọ se dan na ya, oni a mu ọhun ria. Mẹ wa kha mẹ. Na, ẹ lele, ẹ de lele. Eni Charity tama wẹ ọ wa ode. Na wẹ ni ka khama, nene Charity ni a call ẹni nọ. Ẹ wẹ call ẹ. Ah, wẹ, o, Charity. That, understand, you get the wesu, I mean, yeah, but Charity sha. Hello, baby. Hello. Ẹhẹn, emwi ya ye. Wẹ se. Nian nọ wẹ na gui o. Okay. Wẹ ma kha mẹ wẹ computer science ẹ wẹ tie. Ah, ah, ẹhẹn, ẹ tie na. Okay. Emwi ne ọ rre evba wẹ mẹ miẹn ọse wẹ ghẹ amẹ asiọn. Ọ khama mẹ wẹ department ọkpa wa miẹn ye ghẹ accounting department ẹ wa miẹn yi. Hello? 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 Ọ ma fian. Yẹn vbo yi? Amẹ. Yes. Te nọ yes. Ẹ o, Amẹ, erriọ wẹ sẹ a? Erriọ wẹ sẹ a? As in? I tie wẹ ọse mwẹ, u rhie phone, u wa call boyfriend mwẹ, u ya khama wẹ same department ẹ ma dee. Mẹ ya gie wẹ wọn. I ya gie wẹ wọn, I know what. Charity, wẹ calm down. Mẹ ma understand accusation wẹ. Wẹ ya khama boyfriend of department nọ ye. Iye ya gie wẹ wọn. Wẹ ne mọ ta, wẹ de, wẹ ẹmwẹ ne unu mẹ. You don't hear from me. See, no there, wẹ na mi ye mẹ. I gha miẹn owa since, I ke owa de nọ de school. I na jẹ ku boyfriend ya ke vbe odẹ, ọ na mu mwẹ sẹ ke na mi moto. So, ima ya guan khian. I na wẹ na, okay, the same department, ima uwẹ ye. Mẹ ne te, okay, de da mẹ yi ubi ọni. Amẹ, u ask. Na him open mouth ask, dey ask you say which department your girlfriend dey? Why you dey always dey lie? Eh? Who send you? I dey ask you, who send you? I use am send you message. Fine, let me ask you, Charity. No, no tell me say you dey try avoid IK. Or uwẹ to hold IK. Why you no go avoid am? A driver. Iran ni kẹ gha bẹghe vbe. Abeg, stop that thing. A driver go tell you school ne. How is that your business? How is that your business? Na your boyfriend? Na you help am toss me? I dey ask you question. See, may I tell you, Amẹ, mind your business o. Mind your business. Gie iwinna egbe ruẹ mu ruẹ. Gie mu ruẹ. I dey disappointed in you. How? Wey be say dem dey sponsor you for school. Okay, uwẹ ma nọ do name uwẹ school. Uwẹ mu department, uwẹ mu course uwẹ. Oh, boyfriend of that person name of school. I just tire o. Eh? Na so you be. Your matter no dey hold you. Another person matter, you no carry rag, you take put am for head. I know you get your time. No be careful. No be careful. No be careful. This hostel no go contain me and you. You dey hear me so? You no contain me and you. Lie, lie. See, no try me o. Come on, go. I mean, no try me o. See, this one say, see, I see, no, no try nonsense. Hey, Jesus. Hey, no try nonsense now. Jesus. When you rest, no say me and you no for. Abeg, don't do. Amen. Amen. We know ourselves. Amen. Just tell me the pan. Amen. You dey check. No, no, me the pan. Just leave am. Wetin I do bad? Leave am. No, I do bad. Maybe na my boyfriend na dey your eye. E dey pay you. E dey pay you say e dey pay school fees for me. Rubbish. You see, you pay for you so. No be from you go dey carry. Na that one dey pay for body. You be bad friend, shey you know? You be bad friend. Ọsẹ down hin. Ọsẹ wẹ wẹ mi dọ, mọ du ka mẹ wẹ mi nọ wẹ ẹghẹ ẹ ma. Ọ bẹ nọ si ghe school nẹ. Ọ mu ẹlẹ na mọ de, nọ ke nọ ye vbe school. Dem tell you, they take ka mi me, I for know what I'll talk. Come dey, come. come dey talk to me for, you dey palm me. Mẹ wẹ. Mẹ no do you say you stop, no be your fault. No be your fault. Na wa. Hey, Aba! Ne iwe nọ ẹwẹ nọ wi ẹwẹ. Wẹ kpa vbe iwẹ, u na wa ye ukoki. Usẹ kherhe kherhe ne Osanobua ẹko gha ye dadọghọ ne uro. U na ye ukoki, u na mu ẹyan. Egbe sẹ wẹ. Wẹ hama. Charity. Ẹ a gbọn ya, ọ mẹ vbe. As I just dey so, I dey do my job. Iwinna mwẹ iwinna, I ma kpe orhu ne ọ sẹ ukpo wẹ. I go just advise you make you mind your business. You wan, wan mind the business wẹ. I dey shame for you. Shame for yourself. You. Hell, university babe. Oh, na God. Ọ kan wẹ a, I go send you. No be me get my life. Wẹ si ẹ. You dey disgrace us. Seke wa mu imẹ. Oh, wẹ. If you no comot for here, again, ya kpanu, I don first tell you. If you no comot for here, you no like wetin you go see o. Amen. You no like am o. I wan know wetin you wan do. Amen. I wan know wetin you wan do. You wan know wetin I wan do? I wan know wetin you wan do. You wan jabi? Amen. I'll punch you. Amen. No dey hold la. Amen. Amen. I'll punch you. Come near me. Me. Wẹ si yan ẹdẹ ne ọ gu ẹvbo. See, amen. Mo shout mercy. Come see you. All your men dey school dey read, dey clear. Because say you no be me dey do the job. Na you na dey do am. I may use your cutlass. I may use your cutlass. Na your hand I take work. I say you use your cutlass. I dey wait. Na you send me come school. You no dey shame. You no dey shame. May I shout make students come out? Shout! Make dem come see the work. Shout make dem come. No be my hand I take work. Ah. Shame for you. Me dey shame for una. Me dey shame for una. Go see your mate. All your men dey too short because you come dey clear. Yes, I dey do job to dey pay my school fees. E no good. I no better pass you. I dey shame for you. Abalabiti. Ọmọ gẹgẹ ọkọ mẹ, ka do what this one. No be my hand I take work, no that hand. I no wan na obi ya winna. Rubbish. Sagbọlọ wẹ sẹ ọrịkọ. Go train chicken for ọkụ. Ya, ke secondary school a de ke zigho yọ. Iye wẹ ya, ọrịkọ na wẹ ke wa zẹ. Eki. Hey, my baby. See, Eki, what do we in school premises? What do? Leva se va gie department ni je ma. De ni mi o se wẹ ghe ami asiẹn odẹ. Yọ ka ma department wi na. E no wa di mẹ sẹ wẹ department wẹ ka ime wẹ, wẹ ti school. Ami asiẹn ka ime. E ni garo so no ime agba wẹ a di. Get me? Amẹ erriọ te emwi na ma gie ẹre. Erriọ to oghe. Ne ọ ghe gbe vbe agbọn. Iwinna egbe ẹre muẹn a? Ha? Nene ami asiẹn yẹn rre school a? Ọ ma kan mwẹ dọ rre school, dẹ rre school. Da dọghẹ ga guy nẹ. Sisọ u lo oghe nọ. Wẹ ne ọ wọ ọghẹ ni wọ ọghẹ. Costa. E pardon. Ẹ o, I ma understand. Ẹ nọ wẹ, u wẹ lele ovbi ẹrẹkhọn ghẹ ami asiẹn. Ugbẹn vbe ọ wọ, unu yẹn gie egbe egbe. Charity na lele ovbi ẹrẹkhọn ghẹ, ẹse ovbi ẹrẹ ogbe yi na. Uwa wa wẹ vbe sẹ ẹbọ zẹ, ya sẹ to wẹ. Deghẹ ne ọ na ya imiẹn, ne ọ ya imiẹn, gie ọ ba egbe wa koko ya imiẹn. Mẹ, I ya imiẹn. I imiẹn ẹdẹ na wu. Wa vbe ma zẹ, deghẹ ne ọ wu imiẹn, ami asiẹn ni. Iye school mẹ vbe zẹ ne uwẹ, ọ ye vbe kunu ye ẹsẹ na, wa ye ẹsẹ, mẹ a vbe stop. Oh. No, no, no. Ọma, ya, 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 ya. Sokpan ne ọ mu uwẹ a die ma vbe na. Igho ne u nọ mẹ, ye rre. Ah, ah, even though ego, u na wa rhunmwuda unu na wa dee. Iran te arrest wẹ ban ni. Huh? Iran arrest mẹ. Yes, because e common driver u hin. Iran arrest mẹ. Again, na ta gbe. Utọ ni gbe. School authority arrest mẹ. Vbe na miẹn wẹ, ivọn vbe ẹrẹ ni zigho na school na, wẹ ọ kẹkẹ ni a ma ward mẹ wẹ, ọmọ nu wa yẹn, nu ye kia wẹ ya biẹ, u zigho school na, ovbi ọmwa vbe. O. Okay, what was your man I said then go? What was my chance I mẹ? Oh, okay, ọ ghi mẹ i gho gi wẹ na, mi da mẹ lu na nia. Ah, sa ba nẹ sẹ mwẹ gbe mwẹ o. Sẹ o. Iye wẹ ya biẹ bia. Charity. Mi dan ọma, ye yọn ni ọsẹ. Vbe ni rre na, nu rhie mwẹ like class one, nu introduce mwẹ ma, ọsẹ wẹ. Ya introduce ma driver. Okay, ya introduce wẹ. Sokpan kpa nọ, emwa na ọ dangerous gbọn vbe rọ je, rhunmwuda u je school na. Gẹ, vbene wa je na na, iran do wa vbe emwa na na, okhuo nọ. Ima wa rrie Sunday school of Greece. You understand? E kanti ọkpa rre evba ni, I ma ya rhie na si otọ. But a ta ẹmwẹ o. Bros, eh. Wẹ khian mu wẹ mẹ ghe. Bros, wẹ la rre, wẹ ta fia. Bros, la rre, wẹ ni ọ. Joanne, I really say I'll talk to you. I just tired, jare. I'm in class. I no see her. I wan go find her, make I beg her. Why you wan beg her? Wetin you wan beg her for? Why you go beg her? Na Eke na. Eke wey ne yayi mwẹ. He say if I no beg am, he no go pay school fees for me. And you know say na Eke dey pay my school fees. Na wa o, because of, ah, ọ wẹ irẹn ghi pay school nuẹn. Wẹ mẹ ọsùn. Mẹ wa rhie obọ ba ẹre, ya rinmwian. So far ne uwẹ graduate abi? Ya rinmwian, ọ gha khuẹn nọ wẹ ne u diguẹ nẹ, diguẹ nẹ. Wẹ mu wẹ gualọ na. Wẹ a ma rhunmwuda ọnii ne uwẹ graduate. Ya rinmwian, ya rinmwian. Ọ ma miẹn. Fine, abeg. If na only that one go make am change that talk talk man. Kọ vbe mwẹ, ihun vbe mwẹ. Kọ vbe mwẹ. Kọ. Iye ladian nẹ. Mọ iye a miẹn asiọn. O, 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 kọ ye bo yan. Kọ vbe mwẹ. Kọ ye. Ọmọ. Kọ ye. Kọ la vbe mwẹ ru owa. Ẹ o, ẹ ru owa, ọ rrie class. Egbe ọ gha de nẹ vbe odẹ, 'cause ọkpẹ nọ kpa sin. Ye do sata. Ghẹ ọ wa rre nẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ o. Mama o. Ye. Emwi mwẹ. Wẹ gualọ mwẹ a de school? I gualọ rre. Iya, wẹ fian nẹ emwi mwẹ. Ye, osi ọmọ. Ghe. Emwi wẹ fian, ma te ivbi na wẹ a gualọ miẹn na. Oye. Kọ vbe mwẹ. Ne iya vbe ye. Kọ vbe mwẹ. Charity, na my mom be this. She don tell me. Ovbi mwẹ nọ, ovbi mwẹ ni wẹ mọ ẹ nọ. Iya, ovbi mwẹ. Ǹjẹ́ na wa, ji wa ke class bi? Ovbi mwẹ. The square we are je. Yes, sir. Osa wẹ se, kọ vbe mwẹ, wẹ se. Kọ vbe mwẹ. Hey. No, no, I don't understand. Which drama dey sup for here? Amen. She think say na private school she dey. She do allow her mama come and suffer for school. Hey! Na wow. Person like me, before I finish this school, my mom no go come house of me. Iye wa mu ekpo wa mu le fẹ. Charity. Babe, how far? I dey fine. See when you do explain kere ma. Iye mẹ, wẹ irẹn khian wẹ gba rrie owa mwẹ na, wẹ irẹn ọnii wa vbe state tomorrow. Wẹ ma ọ rre room nẹ, nẹ, imagine my inconvenience nẹ. Ah, no, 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 wa ma inconvenience nẹ, everything is fine. Ọma de tọ vbiẹ, it's okay. Ọkpa ne a ghe vbọ, a de ọ de comfortable room, wẹ vbene room guest je. You understand? Iye mẹ, mẹ te, ọ ma mẹ. Afianma rọ. Do ta nẹ nọ, mẹ ya vbe wẹ jọ. Wẹ jọ kpa se na. Wẹ se. Afianma rọ. Kini ke wu. Ọma na. Wẹ ma ye lẹ, ma ye, wẹ lẹ chọ vbe na. Ivbi lẹ chọ, imi ate ade mi ba na wa de prepare. Okay, ọma na. Ọma na, kiti. Ah, I mean, actually, do pass my test, akwa. Your mom don comot. E get wetin I say I wan ask. Wetin be that? No, I mean, I no understand. As in, you no dey shame? Ekhue mu wẹ a? Ekhue mu mwẹ yi vbia o. Ha! A whole you. You just allow your mom come for you for school. Hey. School get school campus for that matter. Eh? So? No, I no understand. With the way she take dress yesterday, the bag wey she carry like who dey come for farm. You no dey shame? Person like me, I no gree make my mom come house of me for this school. I no gree. Charity, abeg. No be say, abeg, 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 wait, wait, wait. No be say she still carry Venza come now, or maybe GLK. You don't allow her come like that. Why you want to fall your man hand now? Shame on you. Oh, what you be dey expect? Vbene iye mwẹ i rre ni, I gu iye mwẹ ladian because ovbi ogue ẹre nọ, ọ ma sẹ ne ọ biẹ mwẹ. Is that what you're saying? Let me tell you, iye mwẹ, I value ẹre. Ah. Ọhọn na mẹ te iye mwẹ ghe otọ do bọ ra wẹ eva sẹ, vbọ na ye do ne vbe school na. I wẹ come iye mwẹ la owa. Are you serious? Yes, because iye mwẹ sọn mwẹ. With the way she looks. Excuse me. I'm ashamed of you. Yes, I'm so, so ashamed of you because mẹ background wẹ. Oh, that thing you want to deny, eh? Tell me, the reason why you deny iye mwẹ. Usun wa na ye, iye ọmwa mwẹ ya zẹ iye, wa si yi wa ẹvbo wa. You are just living audio life, fake life. Ah, Ame, no dey fall your hand again. Ẹ ghi mu egbe gbe otọ ni vbe school na. Ọ gha vbene imẹ ye nọ, I kue, vbene background mwẹ ye, ọ si eni nẹ kue ni ye mwẹ nẹ. That one na you. Well, I don't care. You dey live fake life. Audio life for you live. I dey pity you. Amen. Wa kene dey school kpara bana, ne yo buri o. Abeg, wake up. Wake up. Ah, ah. Na you go just wake up. Hey! Na you go wake up. You no dey proud of wetin you get. Johan go hear this one. Johan go hear this one. Aye, but tell Johan. Eh, Johan, you no be hear am, nothing. Ah. You even know say na person who dey pay your school fees. So I try pass you now. I know. I gush pass you now. I know. But me dey hustle. I dey do legbuke. Try change. You no dey shame. Girl go dey do legbuke. Try change. Jesus Christ. Ẹ ni wan dey kwe gwe. Okay, I for pursue my mother, say, "Oh, yeah, woman make us, woman say, wetin you do in school?" The same mother, oh, you want your gbame agbove, oh, yeah, zige school me. Then I will not deny her. I pity you, Charity. Wa live a fake life, no, wa live a here. Ẹ jọ pa, ẹ ho wa la, oliko so ko igwe yo to. Wa yi, iye rẹ ya zi iye. Ebu wa na mi ju wa bo de, u le ewe, no, na mama sister. I tell you, I for deny my mother, that means you don't know in school. I don't blame you. Ah, wow. Charity. Amen. What's up? I do. Where's the lecturer now? Lecturer no dey, ma dey like because of that. When I'm everywhere, I'm everywhere. Hey, but I mean, wa sweet ẹghẹ ya. Like, seriously? Ah, I mean, no, I mean, I don't understand. See the way you nice up. Later, you dey pretend dey tell us say you no get boyfriend. How come? Oh, wait, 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 Rosie, yeah. Why you make a lay man agbọn eh? You ma understand. Ẹ o mẹ winna, abi tobọ gbe mẹ vberriọ? Ah, ah. U ghi winna, u winna. Sokpan ọkpa nọ rhie igho ni, ẹ ti die egbe ukpọn vbe na. Ẹ ka ma ẹ ghi gele gbuke, ọ wẹ ya dọnọ na. Wa oghe, ọni wa, ọni wa ka ta sẹ. Wa ma miẹn, as in, wa gualọ, every wa mu ọkọ ma. Ọna wẹ le gbuke ti save igho ya dukpọn. Ọ mẹ ti, ọ mẹ ti. Ah, ah. Ọ a tọ wan ta ghe, abeg, make na leave me jọ. Ọ ya ta uwe, we rọ silẹ. Amen. This thing na 20K o, this thing. No, ma kpa ghe a ọre. Ah, baby, this girl don, this girl don fine. Sakpọlọ! Sakpọlọ! Ah, oe, o la re ge ba mẹ. Wa ba. Ẹ o, iyẹn nọ ma na wọ keke mi ya wẹ o. Ya, iyẹn nọ ma. Iye nọ rre evba wẹ, ya rere ya wẹ marriage. Wa mu egbe o. Eh? Ya rere ya wẹ marriage, ya mu egbe. Debe. E Charity mu. Iye, Osa wẹ sẹ wa ya. Hey. Wẹ kere ne khian kpẹ egbe na. Ọ graduate in school. So, I ma ho ne ọ dede vbe kpẹ otọ. Ma ni kpẹ do ye, avbe ikpia ni rre na, wẹ iran mu gbe iran rre. Ni ẹ do ya sẹ ru fo. Okay, eh. Ya wa marry ẹ la wa. Bi nọ wa, ọ nọ ye school nọ wa ni graduate. Graduate. Ko, iran ke wa ladian. Ikhuo iran ikpia fe iran dele rre ginẹ. Ẹ ka ba le iran ikpia wọ. But Charity, ọ mesi nọ. Wẹ, mi na ta na be boy na be. Ọ lọghọ, ka ma ko dey marry graduate. Na be wa, okay, wa tell me, I'm not doing again, I break up. Again, again, mo. A nice girl. No, dey Charity, kpọ ma gba mẹ kun. I wa ye 1000 gbe so, ho 1 month. Ni mi go na si go koko na. Ya, ẹ wa na papa ni. Wa gbe, di ni mẹ wo. Ya, ẹ sa, u si go sa. Wa we. U ze. Ẹ dọrọ ẹ. I wa ya gbada jo, wa ri palọ, ka gbe. Straight ahead. Wẹ mẹ ke ta lọ gbẹdẹ rọ dẹ ra yo. Ẹ o, ẹ o, mẹ, ya, yo nu. Ai, ra, wa nu mẹ nọ. Ah? Sorry. Wa ra, e je ke ra hẹ tẹ. Nọ rre evba, unu ya wa vbe ghọghọ mẹ na. Ghọghọ efo wẹ ta gbọn. Isẹ o. Ya wa kinu no ta na re ba, buy one bottle. Ije! Nọ ko. Oko, ọ gha dia su obọ. Ọmọ ẹ ko wọ ye ya na. Isẹ o. No, no, dia de body. Ọ gha su. Isẹ o. Ije! Ọ gha di 3-3 o. Akpọlọ. Ọ gha di 3 o. Wẹ yo. 3-3 o. Ah, mi 3 o. Lana o. Sorry. Emwa na wẹ na mudia khẹ ruẹ. Ne ọ wa ya mẹ ya sẹ wẹ, u ma khama wẹ na wa gbẹn the last paper. From that till month end, wa finally graduate in school na. Abọ Osanobua. Na wẹ ota ne ima wẹ ta vbe 4 years ago, na la school na. Wẹ uki ne u graduate, uki iran ru marriage. Na na miẹn wẹ ẹghẹ na bu ọgba. Mẹ a wa vbe ke ẹghẹ na kpa na, ne I ya dẹlẹ emwi marriage. Ẹ na vbe sẹ ẹghẹ ni mẹ ke ogbe do a ta wẹ, a ma mu ogbe kọ yi. Ẹ o, I ma understand, unu wa. Ẹ o, unu wa. A graduate, ọ do họn mẹ, ọ do marry a common driver. Cab man, for that matter. Ẹ o, a wẹ ya. A wẹ ya. Vbene ọ tie uwẹ ne okhuo ye, eh? A graduate uwẹ ne ọ ya họn mwẹ common driver. Wa kue, lare ni khama uwẹ 4 years ago, eh? Igho ne a ya dẹ ẹkpo izẹ vbe 4 years ago, a ya dọ na. Igho ne a ya dẹ ehẹn vbe ẹghẹ ni, vbe ẹghẹ Smith, a ya dọ na. Things have changed. Emwi change nẹ. Charity, emwi ya fẹ ne u ta na, ne I ma understand wẹ, vbene u ta ye marriage nẹ ni. La wowo. U zẹ ighe school mẹ, u ẹse, u ya kakabọ, u wa ya. Sokpan ọkpa nọ, I i te marry common cab man vbene u ye. Cannot. I danmwẹ ghe. Ẹmwẹ ya zẹ ighe school mẹ, mẹ cab man. Eh? I ma rẹn ọnii, ọ ma kan mwẹ, I ye vbe kpọnmwẹ ruẹ, I wu ruẹ ẹse. Sokpan I i te marry ruẹ, I'm a graduate. Charity, ọ ye mwẹ wẹ, wẹ wa da wẹ exam for school, a wan yọ vbe hia, I te wan yọ vbe, ya ke gbe a gba nọ wẹ ne ya gbe nọ wẹ. Gele. Ẹ na. Iya, ne ọ ma tie ẹbọ vbe tie uki na, you ma understand. Ne ọ ma tie ẹbọ vbe tie uki. Vbọghọ ni vbọ, agbọn ye lọghọ kpẹ. Vbe a khama Sabọlọ ẹ? Sabọlọ bu wọn de gbọn. Sabọlọ. Ẹ o, ẹ Charity ọtọ na yọn ewọn. Charity! Charity bo ke besi mi aye. Wẹ miẹn ke ofẹn ya rriọ mwẹ certificate, wẹ, wẹ. Ẹ o, ẹ ya ka zẹ gbe nẹ, ya kpo Sabọlọ ni khama ẹ. Ah! Mẹ vbe. Wow, na so women dey do. Can you imagine wẹ, you know, ni khama Charity wẹ. Emwi tama wẹ vbe ẹdẹrẹ ọghe marriage na wẹ ma fi se date. Charity, na via, no fa ladian. Wẹ unu wa. Ah, no, my woman gay. Ọghe na ma wẹ ni shut up. Mẹ na the marriage. Charity. Emwi ya ye, a wẹ wa fa, wa wẹ kina. Ikpẹgho ni gha nẹ wẹ ni vbe ọghe lecture ni. Ighe lecture ni, ọ gbe mẹ nọ. Ne ọ rre evba wẹ, wa ru unu wa rrie owa, mẹ zẹdẹ ọmọ ni ọ ru na. Ya so ma ya do ni nọ ni ko nu. Iran wẹ sẹ. U mu aro ye ebe. Wa, wẹ na ti mu aro ye ebe, ke wa fi university. Ẹ na ta ẹ. Mo pe ni a si. Wẹ sẹ. Zẹdẹ, mo zẹdẹ sa bi zẹdẹ. Charity, ẹ ya tẹ o, you like my dinner? No, no, we are to go also no. Ọni sẹ khama na wẹ, I gha zẹ ighe school nọ, ero ne imẹ vbe na wẹ, ne uwẹ mu ebe ne u rre vbe yo, nene uwẹ vbe ladian. I mu egbe. Nene Germany igho nọ. 70,000. Huh? Iye mẹ, ne uwẹ a tin igho ni, ọfọ wa ma nọ. 70,000 abi 70 naira. Iye, ni wẹ di moto ni fi. 70,000. 70,000. Then wẹ igho ni na wẹ ke wu wẹ mẹ. U mẹ wu azẹ mẹ ba yin na do a rrie school. U do a da graduate. 70,000 naira. Iye, ẹ da fẹ graduate hin do a hin. Iye, ẹ ka nian na tie jam, ọ jam imẹ na o. I 70,000 vbe jam, ma wa sua se, iye wẹ be ni a dẹ vbe university be, ghete, ghete. Ẹ ka nian na ma na ti zẹ school. Ẹ ti ma wẹ, mẹ ke wa ẹ ki. Ọ wẹ ya, wẹ jam ne ba na, you go lẹ school. Eni a ta mọ ma, ye hẹ ya ye. 70,000. Ọ ma ye họn ni. Ihọn nọ ni sọrọ ima sẹ nọ, vbe wẹ wa viẹ vbe na ko ghẹ. Ivie ihọn ne 70,000. Ya gualọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ya gualọ. Ya gualọ 70,000. Iyo fo. Ai, ai, 70,000. Ọma. De. De do ino iga ne fo, ama ime ya di iga yi, ama ime wa iga yi, a ti gbe, ẹ ti gualọ kpe gba ti ni adi. Ọma ke nu gualọ miẹn, ya zẹ sẹ. Isẹ. Ọmọ, yeah. Hey! Ake, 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 Ake. E passenger, e passenger, passenger. Hey, gogo. E passenger. E passenger wa re na. Ooh, Charity, Osanobua wẹ sẹ. Ghe ọre ya kẹ wẹ, Maria mwẹ igho. Maria mwẹ igho wa. Maria mwẹ igho wa. Wa miẹn ne wa. I gha rhie mwẹ ne wa. A wẹ sẹ. Ghe, kẹrẹ kẹ na, I do gha graduate. I do gha graduate wa ka ki. Charity, a vbe gha ti bọbọ. I mẹ ru owa. Mẹ ho ti, a ki rẹ uwọ ba ti mẹ a. Ghe ọnọna na. Ghe, ya wa bu ẹ ladian ọta na. Ye, vbene a da yọ nu, erriọ a vbe dele ukpọn ne ọ mose nu. Ye wẹ, avbe ọmwa ne ọ rhie school ya ghe, oh, my baby. Ya, ya kpa rhie school ya kpo. Vberriọ, ẹ nọ wẹ university wa la vbe ya wẹ na. Igho kherhe ni rre vbe dọrọ so ya sọ ghe university ni. Ẹ o, iye mwẹ na do gbalọ. Yo, wẹ si wo wa mẹ. Ivbi na vbe ya kpẹ nẹ, mẹ i ru wẹ nian. Ọ da mwẹ gbe. Ha. Ma ya miẹn egbe. U ya rrie school, do a miẹn mwẹ nian. Nọ vbe wẹ fẹfẹ ma. Mọ, igho ke igho nẹ, ne I rhirhi wa winna vbene I khian rrie school na. Emwi na ka vbe zẹ igho na mọ gha wa. Imẹ khian si ẹkoko sẹ ẹghẹ nẹ, wa vbe ya gualọ igho. Wa wa tie igho, ọ sẹ obọ nẹ. Mọ, ọ da mwẹ sha. Charity. Vbene ọ rhie a ye, a ma vbe rhie ma wẹ u ke gba na, ne ọ vbe lele a ye otọ. Ya gu ọkpọn ya gu ẹre lele ẹre, ya gu ẹre kpotọ. Ewu. Ewu. Ọ da mwẹ. Ọ ma, vbene u ta ẹbọ ne ọ wa ye vbe a degbe nene, owa ebe ne ọ ye osẹ na vbe do wan ye. Ọ ma, I gha do wọ ya ke ma sẹ a lele na. Ya wa graduate ladian. Uki ni a wa ladian ni, u wa gbogbo yọ. Vbene u ta na? Yes, saba u ya ye, Sẹ erriọ yi. Wẹ vbe kha mẹ nẹ wẹ, wẹ mu egbe nene wẹ ya graduate. Mẹ vbe ya ka mẹ egbe, mẹ vbe ya mu egbe ma ti ṣe. Charity. Wa vbe wa ba ko ki ya ni school ni. Ita mọ ẹghẹ ni, ita mọ ẹghẹ ni, but u ma rhie. You can imagine after all the labor, u success, wa rhie ogie school at the end. Ọ bẹ, ẹ ta o, ẹ ta, ẹ ta. Ọni sẹ ita odọ, ita odọ. Peter, Charity, u ma gba mwẹ ku for how many years nọ ye school? You tell me. Na, imẹ ka do ka ma wẹ nẹ, na ru ẹ kekere na. Ẹzọ na, ẹ fo mwẹ na, ẹ fo mwẹ na, ikue, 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 ikue. Ah, the moment I talk, because ọtí mẹ. This is my Which kind of thing na? Ah, ọ i tama mwẹ wẹ, marriage na wẹ, Charity. Ọ ya degbe tie Charity, ọ ye bubi ọ wa o. Ije. Kọ. So, bẹbẹ, na se na mi a get so yẹn wẹ ye school a ya. Àwọn wa graduate bi na gbe so moto ma na gbe. Iran wẹ boys gbe wa ya koko, wẹ no say a wẹ girls ya, ya fẹ ya zẹzẹ, ne yo bian si nọ. Ọ ju gie vbe rẹ. Ọ mi, ẹ khian oba owa. Ẹ o sabọlọ, ma sẹ rẹ te bọrẹ, wẹ ilọ bẹ ka bọrẹ te bọrẹ, te bọrẹ, ma sẹ rẹ. Bẹrẹ wẹ ye na. Ẹ te bọrẹ. Ọ fi ogo wẹ. Ẹ? Ya ka mọ si ọ ya ma, si ọ nọ gun ẹmwẹ, ẹ te ni ya ri igho nọ ni nọ gun ẹmwẹ. Wẹ wa na ya su, wa na ya su. Wa de mi ara, i ya wa wu, wa wu, wa ma sẹ. No, imi te, na gbe, na gbe re wa, na bu iye re, na gbe ra gini wa. U ke ya yin. Rua me ya fi, rua me ya fi, Charity, ah. Ah, ah. What's up? Ya, abu ka gbi ma ya, ya, imi, eh? Gẹgẹ la, gẹgẹ la. Eh? Àwa, àwa, gbogbo ìwé ní sẹ́. Ẹ, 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 Nàbà. Má jẹ́ bá, yẹ òkú, Eh? Eke, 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 ẹ disgrace mẹ. Charity, wẹ vbe consider imẹ, wẹ ne ebo tie ẹre ti la wo. Enu wẹ imẹ na la họ. Dọtí wẹ ne okpia mẹ khian, okhuo vbe na wẹ enu wẹ imẹ na wẹ bi gẹ, ebi a kha bibi abọ ẹre. Eke, ghe vbene imẹ wa ye na, a graduate, eh? I do marry a common taxi man. Ẹ o, la o, wẹ yọ ni zẹ, ya wọ wan nọ ma nọ, nọ ka mẹ mẹ ghe ni ke la school ya. Eh, ghe maybe zi ghe school mẹ ni ta na o. La o, wẹ consider mẹ, la o, la o, wẹ mẹ, wẹ mẹ na, wẹ mẹ ya wa. Eke do aghughu. Eke do aghughu. E by force nọ e marriage ya. Charity, I know wẹ ma ka love me. E by force ya marry ya. Ma ka love me kina. Ghe ni tama, egbe nu to na ẹ, a do ẹda tun. A wẹ ẹda tun a. A vbe wẹ mẹ na vbe wọ ti wẹ la. Ghe, Eke ni khama wẹ. Eke ni khama wẹ. Eke ne u na miẹn mwẹ, u na do egbe damage, u na ghe embarrass mwẹ. So, ime ghi embarrass. Yeah, tie police nua. Rubbish. Vbene a ni ghe rriọ gele ye, uyinmwẹ ogele khin. Ha! Uyinmwẹ ọkpa na ta ẹre ofẹn nọ. Ah, Charity. Enu mwẹ na, wa rẹn wẹ, a wẹ ẹgbẹ wẹ re. Ayo, vbene uwa fi eghe khian na, erha uwa fi eghe lẹda bu wẹ ya fẹfẹfẹ. U miẹn okpia nọ rhie wẹ ye owa, a wa wa. Vbene u rhie ọmwa igho rre nọ na wẹ tuakpa. I tie ẹbọ nuẹn. Uwa ghẹ ẹbọ ne ọ sẹ ọre rrọọ. A mu ẹbọ gbe ọmwa, mu na gbe ọmwa, una ka gbe. Iran izẹ na wẹ, na wẹ, na wẹ, na wẹ, na wẹ. Charity, Charity, vbene u na unu ye kpe ya mu mwẹ nẹ. Ẹdagbo wẹ na ya fẹfẹfẹ, ẹmwẹ vbe na tae, ẹmwẹ vbe na tae, ẹmwẹ vbe na tae, vbene ọ balọ mwẹ nẹ, erriọ khian ye ẹmwẹ vbe na tae. Ghe, gbe a miẹn wẹ lẹ, wa bẹghe, iran i rriọ wẹ, wẹ ne iran lẹ. Charity, Charity, imẹ gbe isẹ ye ẹbọ ni tie na, mẹ ye lele ọkpẹ. Wẹ mẹ wẹ ti yan gba o. I te calm down, sokpan vbene ọ ye mwẹ vbe kpẹ nọ la wo. Wẹ obọ mwẹ, wẹ obọ mwẹ, wẹ ọkpa mẹ mu ẹtin, mẹ miẹn wa vbe ne I khian tu. I wa vbe ghẹ na wẹ zẹ vbe roommate wẹ gha nọ. Ẹ vbe ya tu, ya deghẹ mẹ Charity ono ru mwẹ na. A wo vbe oghian ọmwa re. Ghe, I wa kpobọ kpo wẹ ya zighe school ne Charity a ru sẹ. Vbene wa gọna, vbene ma wẹ ve otọ na wẹ, iran wa ye school ladian, uki ne iran wa ladian ma wẹ marriage. Na, Charity ẹghẹ sẹ nẹ, vbene a ta wẹ ukpe nẹ ne ọ la. Wẹ a dẹlẹ vbe marriage, wa a yan marriage. Ọ wẹ irẹn sẹtin wẹ okpia egbe iwinna ne iwinna na, ka. Charity, mẹ mẹ ne ọ wa hin Charity uhunmwu dia. Mẹ no, you are a nice guy na. A wa gbọn ya sọ ẹwe, you bonu ewu. You have really done a lot for her. Ma kẹkẹ ne ọ break your heart vbe ana na. Egbe ne ọ mu ima. Anyway, ẹ worry. Ah, ya try ni gu ẹre. Rhie try ne u rrọọ la wo gu ẹre guan. Rhunmwuda I khama ọse vbe ẹdẹrriọ ghe, Osakpelo na wẹ, Osakpọlọ ghe ne I ghi vbe ye o, ne ọ ya lele mwẹ wẹ ne ọ ya khuẹn mwẹ. Osakpọlọ wa, ọ na sua gie. Maybe ke rhie ọda vbe owa. Ẹ danmwehọ ni, ẹ ne ọ khọn ya gie, but wẹ wa mwẹ vbe orhiọn wẹ, ya gu ẹre guan. La wo, la wo. Calm down. Calm down, Tene. Ke ọ na wa miẹn wẹ, vbene ọ ta rere ọ mu ẹsẹ. I, ovbi amẹ ti dia agbọn na ya. Wẹ ghi ye black black ne ọ rẹn. Ake. Iye wu love it, Charity kaabọ. Sokpan ọkpa nọ ma sẹ vbe ọnii na. Oh, yeah, no, she have a rethink. Ya gu ẹre guan ma rẹn, ẹ worry. Mẹ i rhie evba rhie uzọla kpa de ne I ya wẹ fast ne Osanobua la nọ gun ivọ. Peace, Osanobua. Charity a gbe mu wa. Ya gu ẹre guan. La wo, de ẹmwẹ na ota wa ko ya vbe so ta de ni do no we no we. Okay. Wẹ sẹ mẹ yo. Ẹ wẹ, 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 ti sẹ. Eme mobọ, mobọ ni ya la wa. De ma mu ne la wa, de a mu idodo la wa. Ọ ma na. Ya gu ẹre guan, ẹ worry. Ọ ma, wẹ sẹ. Wa pity the guy. Poor innocent guy. Vbe Charity, Charity he kha wẹ miẹn vbe agbọn na. Vbe Charity he kha wẹ miẹn vbe agbọn na. Why is she treating this boy like this? Why? Mẹ a gu ẹre guan. Ọ khama emwi ne ọ miẹn vbe agbọn. Ha. Marriage nọ rrọọ ni, evba cancel ẹre. Ah, the guy ni explain part ọghe ma mwẹ. Agreement you make with her now. You made agreement with her and you should try and keep to your promise. And besides, you can't just disappoint that boy like that because that guy have done a lot for you. Baby, consider, eh? Emwi ne ọ ta ta fo. Ẹ lare. Iwinna ke ma mu mẹ. Iwinna ma mu mẹ. Emwi ne ọ wa mu mwẹ, iwinna ne ọ mu mwẹ na, ọ e project ne iran gbẹn. Charity, wetin go do on you? You can't talk like that. At least you are human. Don't you have conscience? No, I don't have conscience. Wọ mwẹ conscience. Wọ ọmwa ne ọ mwẹ conscience. Ẹ ọ lare ni khama o. Ọ na gha wẹ, wẹ na graduate ni, a graduate like you. Wẹ ya marry a common taxi driver. Oh, okay, are you just realizing it now? Wẹ common driver, eh? Is it not the same driving work ọ ya sponsor with the school? My friend, just have a rethink. I'm not forcing you, well, because you have grown up. I'm only asking you to please have a rethink. Because I tell that I saw that day, a condition body changing, you have really break that guy heart. No, now, baby, baby, wait. Barrister, barrister, u gha yẹnniẹn, u gha bọ zọe, u gha hia yọ. Ọnii nọ wẹ, wẹ ọre uwẹ ẹkpo ima vbe ẹke. Me? Yes. Rhunmwuda vbene uwẹ ya guan na na, ọ jẹ na miẹn uwa efa, wa miẹn egbe vbe ẹghẹ ya. Wẹ ọre uwẹ ima ẹkpo ẹke. La, oh, Charity. La, wa stop there. I'm only talking to you as a friend. Wahala. Ẹ ma na do wẹ egbe wẹ show ọghe IK. Amen. Case closed. A do wẹ a mu ẹke, wẹ mu, I ya nuẹn. Ghẹ ghi gbagba yọ mwẹ egbe, ghẹ ya khuẹn khuẹn. I wi gualọ, I gualọ. I just pity you. And I hope as time goes on, u ma regret the action wẹ na. Iye wẹ vbene ima ko gba na anyway. It's here, Charity. Try ni gu ẹguan. But ọ ma rhie ọ mẹ ta yi. Charity ma rhie, I don't, to me o, mẹ no yan. Charity ma rhie ọ mẹ ta yi. She even insulted me and walked out of me. Wẹ, iye ma, iwinna wa ma mu yẹn. I'm telling you. My brother, emwi a wa advice wẹ, you see, agbọn na, emwi ne egbe miẹn egbe si. She's not the only woman in this life. So, let's just hope we maybe we or if you can wait. If not, I would just advise you to just move on with your life. Wọ́n máa gbègbó àrùdà ẹ. Oni ye university ni aye a. Ah, ọma, ya zigbe. Emwi ne Charity vbe boy na, ẹ tọ ma. Ẹ tọ ma, look at this boy. A young promising guy is not even thinking straight again because of emwi ne Charity wẹ nọ break her heart. Wẹ guan nọ wa khian sẹ vbe, because the guy yẹn ma ikpe emwi ne ọ rhie. There's nothing I can do. He hear me. Ẹhẹn, Charity. Wẹ I do khama wẹ ya move out then. Na relocate a ye hostel because ẹzọ ne ọ do a sunu ima wẹ na. I ma need ẹ, because ma i te khin, ẹ ma te, sokpan ọkpa nọ, mẹ mẹ i sunu na, and emwi ma ru dẹ, ọ ma te do va mẹ egbe do ye yọ. I don't lie against anybody. So, to avoid fight, I'll move out. Ọ gha vbe ma vberriọ ni, congratulations. Vbene u khian na wẹ u khian, vbene u na wẹ u khian vbe pack a rrie ọvbehe. It's fine. Sokpan ọkpa nọ, de ne I khian bu ruẹ zẹ vbe ọse, wa te ọse ma te khin, zẹ vbe a te ọse ne ima khin ni. Ima te a khin, wa vbe sẹ eke ne u rhie na, la wo wo, a rẹn vbene uwa ya guan ye relationship ma rẹn. And levba sẹ evba, eke ne u vbe rhie na, la o, ẹgu mwẹ kpẹ wẹ, ẹgu fiẹ yọ, ye relationship mwẹ. Wẹ ne I tama ruẹ na. You hear? Charity. Ẹ te mwẹ vbene I tama wẹ. I ta fẹ, I truth. Emwi ne ọ ya mwẹ a die school na, ọ I need to study, and that I focus on. And mẹ vbe advice vbe ne uwẹ, wẹ vbe khian ọgbọmwa ye ẹse. So try and also be a good person. Wa vbe emwa ne ọ ma ma vbe egbe ọmwa dee. Ee, kẹkẹ ẹbo. Ẹ o, ẹgẹ, enu taba ya nọ. Wa ha ẹba. Mummy, mi winna nẹ, e company khama wẹ ne I na apply ni. Iran wa da call mwẹ fo, iran wẹ do rhie appointment letter. Yes na, appointment letter. Ghẹ ye, ẹkpo mwẹ wa fo do ghọghọ mwa na. Wẹ ne ọ sunu, mummy. Vbene uwa ko ede na, uwa ko a van, kill the chicken. U do a lizard, we a celebrate mwẹ na, because as you are looking at me, I'm already a working class babe. Ọ ma easy na. Ọ wa graduate school, wa miẹn iwinna. Mummy, I'm so happy. Ghẹ ye uwa ghọghọ na. I mẹ rre wẹ na, mummy. Mummy, mianmian o, the chicken, u do a lizard, u a celebrate mwẹ. Okay, mummy. Later, eh? Evusa, irọ o. Ọ wẹ I wa stress, a i miẹn uwẹ vbe ọ sunu. Mommy, you know, you don't run, you know, exam period a ye na, you know, I need to sit tight, you know. Yeah, but they na make it 90 pass, and if I na hear, I hear, I'll be forgotten. Ẹmwata ni sha, sokpan ọkpa nọ, wẹ a gbe exam fo nẹ nian, everybody agbọn ya discharge the school. So what's the next step? The next step is to get married. At least my eva, mẹ do aro zẹ vbe ọdọ ha mwẹ. Ah, Charity, you are so funny. You tell me get me. You know, marriage. As in, of course. Okay, okay. Like, unu wa marry wẹ? Yes now, come on, wẹ ma gbe exam nẹ, final year, then marry me. And nevertheless, don't be disappointed. You know, when you make it, marry wẹ nian. You understand? Efosa, u joke gbe. U tell me gbe. Oh, yeah, for your information, again, I'm married now. Understand? When we je na, at least lifestyle wẹ, you can't marry wẹ. Ọna ọghe joke, ẹ i yo biẹ. Like, are you serious? Wẹ, mẹ girl ne ọ marry. Eri mẹ wẹ gbata. I ma understand. Eri mẹ wẹ gbata. Okay, okay, okay. Iran ghi mu je na, ọ dey surprise to wẹ. Ne I remind wẹ vbe so. Emwi ya wa rrọọ te. Evba rrọọ. Class ya ye vbe. Beg, e class wa rre evba ni, but e lecturer ne ọ wa rre, ọ dan wa. Ani hin nọ call wẹ ra? Egbe wa wọ mwẹ, IK nọ. Eh? IK. Egbe wa wọ mwẹ. Ah? Ẹghẹ ẹghẹ ọ wa call. Ọ ye na miẹn wẹ ya wa rre kiri je ọ na call. Ekiri na mi ya wu, de ni a wẹ egbe mi ya wa wọn nẹ. Ne dọlegbe disturb mwẹ vbe call, ọ sẹ egbe vberriọ ni rre. Eh? Then na boyfriend no understand the banner. Do ọ si ẹzọ ni ma eva. Ha. What worry yẹn? I just tire o. Wetin dey worry am? I just tire o, gha ke ne we. Egbe wa wọ mwẹ nẹ, gie egbe ọkhọ mwẹ vbe asọn, gie egbe ọkhọ mwẹ vbe avan. Ne ọ ya tie, tie, tie. Ẹ i yan jare gha zighi school nọ ọmwa. Baby, never mind, sha. So, you know, we now we gone, at least a semester now, this session, and we might pay bills. Understand? You understand? Wẹ gha hama wẹ, wẹ worry gẹ, ya guan ni ye nọ. Ọmọ ya rhie 30,000. Wa wẹ a gualọ vbe la enu ya. Ah, that's my baby. Trust you, baby. Trust you, trust you. Mo trust you, sẹ. Then when I boyfriend no understand. I can't say so in my family. I say, you need anyone, anyone. Understand? Ẹ nọ wọ. Trust you. That's my sweet baby. Ọmọ, I hear say boy Johan. Okay. Happy Barrow. Eh, you take care, oh. Take care, eh. Later. Take care, eh. I'm a later now. All right. That's my baby. Trust the baby. Ah, school a ma yan, e ma rule, e ma dọlẹ yi se. Ẹ nọ worry us wọni. Again, ma like you, understand? Wa call, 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 yeah. E do wait taxi driver wẹ do. Ọzuọ. Again, me ya shine. Ọzuọ mu me, eh. I wanna flog, eh. Again, na Charity na. Again, na ma Jenny. Iye wa yi mẹ ku. Again, na mama ke girl. No dey responsible. But sure, I dey manage for the meantime. Since I institution my year. Yes, they are true. School na nẹ, e ti block ẹre. You understand? Then a ma balance, wẹ ọghe ma piọ. Kan nọ, vbene imẹ ye, e o mi. Ọ date me, ya date a taxi driver. No, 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 no. Where you dey? No be address. I dey come, no be location. Irẹn vbe ya ru, I package am. Ne wa gu ẹre ku vbe school na nẹ. Mẹ te a dede gẹ vbe iran na na. No na. Wetin I come be guy man for? Me wey go okada. No na. Anyway sha, I know I will still run my package. Efosa, Efosa, u ma tama rẹn vberriọ nia, u ma tama rẹn vberriọ, Efosa. Efosa, la. No, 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 no. Wẹ nọ khian, I gha vbe ye advice you. U bẹghe, what's his name? IK Igbomusa, no, you date him. E guy ni taxi driver, ọ ma vbene imẹ ye nọ, you know. U ma understand, e gia ru vberriọ ni, ẹ ma. So, e guy ni, yan ọdẹ hi wẹ, e guy ni hia gbe nẹ, just mẹ wẹ ne imẹ vbe ya hia, no, a vbe vbe 30,000 nọ, I gha vbe ya, you know. So, Efosa, la wo, ẹ wẹ, ẹ reason, kpaegbe na, yo Osanobua nuẹn diguẹ mẹ, u ma understand. Ẹ worry, wẹ ya vbe ọse mwẹ ya fẹ khẹ mwẹ, ẹghẹ exam ma ye na nia, final year. Lare ẹ o, wẹ ya ye ẹmwẹ khama, wẹ okpia vbene imẹ ye, ọ wẹ wẹ emwi ni da. U ma understand, wa vbe wẹ gbọ esi mẹ egbe nia. Ẹ o. Egege ne ọ ye vbe uwa na ye na nia, a nọ na, wa vbe ma na rhie ye owa, u ma understand. Wa ma nia, u ma understand, message nọ nọ others, iran vbe take the lesson. Ọ moreover, at least, higher institution ma ye na, e school ma ye, eve na khian solve ẹre. Egege ne ọ ye vbe uwa na ye na, e girlfriend material wa khin, wa na ye wife material. Efosa. Ẹ o, ya rhie wẹ ye owa nia, ọ i nọ mu ekita ye owa, ẹ settle down for that matter. No, ọsẹ, ẹ ya sọ mwẹ wu, you know. Ah, no. Iran wọ ni khian marry. Ọ vbe ne wa dey decent. Ẹ worry, eh. Mọ na ya wa taxi driver ni. Take care, yo, campus life, you know, ye me school ye. Oh, te mo se sha, unu ma. Efosa, gbe mwẹ ọkọ ya mẹ. Efosa, gbe mwẹ ọkọ. Efosa, la wo. Amẹ. Ma. Rhie evbare na. Yọ, te mẹ yo ni gbe nọ ko wa zẹ. A ye ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ ye. Ovbi ọga mwẹ sẹ mwẹ. Ne ovbi country sẹ mwẹ, my general manager. So, ọ da tell me so ma mẹ. Wẹ, wẹ mẹ. Irẹn ọni ma miẹn gba rọ, in fact, irẹn ọni ma wa marry. Ah? Khian? Ọ do surprise mẹ, na wẹ I ka do gu ẹre. Vbọ i tọ nọ ni ma wẹ, wẹ I khama ẹre. I na wẹ ne ọ rhie ẹghẹ mẹ nẹ ne I ya think. Yo, na wo khan. Then you think you wanna know? Ovbi ọga ne ọ yan ẹse iwinna ne uwẹ ye, vbene u ya sẹ ne copy ni, wẹ te gẹdẹgbẹ. Ẹhẹn. Ovbi ọga ne ọ kha yan ẹse iwinna ni, ne ọ kha vbe sẹ evba, ovbi ẹre nọ dio. Ọ wẹ irẹn wẹ vbe uwẹ nọ amẹ ne ovbi mẹ. Iran wa rhie wẹ ye owa zẹ evba ni. Iye mẹ, keke, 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 Osa heru mẹ nẹ oko. U na khama ẹre wẹ, ọ rhie ẹghẹ nọ. Ẹghẹ nọ rhie yọ. Ọni rhie ma wẹ ye, uwẹ support. Egbe mwẹ na hia, ẹ i wa ya support. Vbe mwẹ. Iye mẹ, igogo nu ivbi mẹ, igogo nu ivbi mẹ. U like him, your man. Ọ i zẹ, ma miẹn vbene ima ye na yan, ma tuẹ kaka yoyo, I wa nẹ nuẹn ẹdẹdẹgbe. Osanobua, u wa khian wẹ iyobọ ne ovbi mwẹ na, ọ dọlọ obọ sẹ ọre. Egbe ne uwẹ wa suẹn ne irẹn na, ọ rẹn rhunmwuda ẹdẹdẹgbe. Baba na nẹ, Osa họn ivbi ima nẹ. Osa rhunmwuda mẹ nẹ o, gọgọ mẹ ghi ye. Amẹ vbe mwẹ, wa wa sisi iwinna khuẹ, wa bu ẹre gha khẹ. Wẹ ẹmwẹ ne ọ ta nodẹ, wẹ u gha rọnmwẹ. Ihọn. U wa mu dede. Ihọn. U wa mu dede. Ihọn. Iye mwẹ na. Igho nu emwi mẹ. Ẹhẹn. Itu ya fe ni ju ya ukpakọn gi ima. Ighe ma ya gie ya. So Osanobua. Sa wẹ ẹse. Osanobua wẹ nẹ. A i vbe mẹ ne ovbi ẹre khian rọnmwẹ. Ovbi ọga. Managing, emwi a tie zebo. General manager. General manager. Iye, ovbi mwẹ. Iye mẹ. Ighọghọ nuẹn vbe mwẹ, ọ gba ẹre nẹ. Sa wẹ ni ma. Ẹtin Osanobua, ẹtin mẹ ọ gba ẹre nẹ. Wọ mu ẹre nẹ. Sa wẹ sẹ vbe gbe mwẹ. Ewu. Arwa. Amen. Ah, ah, how far? Yeah. A ye miẹn uwẹ. Hey, now I graduate. You don't even send me again. Eh? Irọ ọghe ẹkpokpo dẹkpo a gha khian. Afa, u miẹn iwinna. Kọye. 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 Wa kọ, wa kọ. Yeah. Eto wa vbe ya te mi. Stop. Na ghe ẹkpo ya le. Mẹ miẹn, ẹ tọ vbe mu bọ vbe table, but at least for a start. How far? Ẹdẹ. Oh, yeah. Mummy, wẹ vbo? Mummy, wa ma. See, the mother said then where I ta wẹ ne ọ gu mwẹ rinmwian Ake, ne ọ la ghogho. Emwi ya fẹ ni wẹ, ne ọ ya bọ mwẹ. Ne ọ ya bọ mwẹ, I realize the mistake mwẹ ne wẹ mi wẹ, ẹ ma. Charity. Ẹghẹ wẹ do ya rre na, the wrong time nọ nọ. Ah. Yes. Because Ake, uncle ọghẹ ne ọ rre America. So, ọ wa marry to one ebo America. Ọ wa rhie ebe gie, ọ wa mu, ọ na mu Ake rrie America. I gha khama wẹ vbe ẹghẹ ni na. I dey advise you, mo unu rrie. Wẹ Ake, wẹ mẹ ẹghẹ ẹ ma. E life e boy ni, ọ scatter. That wo, uncle ọghẹ na, no, he do help na. Ake, ọ gha bi everyone on me. After all the time, the money he spent on you, what did you do? What about gbe yọ? Wa ye gu mẹ tie. How? Gu mẹ khama wẹ, ne u la wo obo ne gbi. Ah. Ọ wẹ iran rhie vbe second wife, ya ku, wẹ vbe so ni rre ẹvbo ebo. Iran ma rre ebo, iran vbe ho ne iran ma rre ọmwa ne ku. I know, egbe situation na. Hey. And ebo ọghẹ nọ wa call ẹ. Me wo over 3 weeks and me kpe vbe emwi. Oh, je ẹbọ sẹ wẹ. Now, abeg, I no know, mẹ ya tọrọ na ẹsha o. Ije. Ẹ na biẹ yi na, I think say you know, you say another, but next time, I treat ọmwa very honest, it's bad. You know what you go dey cry for? Imẹ kẹ ni rhie amẹ, ọ ma gu mwẹ rinmwian, imẹ kẹ ni rhie o. Ah, mo biẹ kẹ, ẹ mo biẹ kẹ na. Ije, okay. Sorry, abeg, this one just do make you get up in. Ọ gbe ne emwa ya do ahẹn nọ enu osu nọ. I'll try. Ya ghẹ ẹdia mẹ ti, because the thing ya gbẹngẹ since last week, ma wẹ mẹ. Ọ vbe wẹ ne I wo khe okhuo ne ukpo gie eva ya ru. Ọmọ, ọmọ ya ghẹ. Ọdu, ọdu. Ada tie eva. Ah, ya try. Ma wo ya mẹ. Okay. Ọ sẹ wẹ khin. Bye. Ẹghẹ I na bu wọ do ma listen to me. Na you wan call dey cry. Ọmwa ne vbe okhuo gba rre owa ne mẹ ke ya gu guan wẹ. Ọ sẹ wẹ ne uwa gba guan bo ni, irẹn ne uwa ta. Ọso. Charity. Ọso. Wẹ Charity na. Ẹdẹ ne wẹ Charity, ẹdẹ ori odo miẹn vbe school, ẹyin wa miẹn ma vbe okhuo gba rre, emwi a sẹ. Ehe, I gha ghe aro na wẹ ọkhan na take money. Sokpan uwa na guan na wẹ ne I rhie ẹghẹ ne uwa. Ẹyin mẹ gha tell mọ ẹ ma wẹ, okpia ne ọ wa zighe school ni Charity. Ọ i sẹ ẹghẹ ne Charity a graduate, Charity na ma wẹ ne ya bẹ ebo ẹni. Ọ na ku ebo ẹni, iwe ebo ẹni, ye wa, I mean, agbọn gha ye, Osanobua na do wẹ, e ọkọ ghẹ na do mu la America. And iran vbe ebo, ọ rhie ebe gie ne ọ ya mu la America, iran vbe ebo gba rre obọ ni. Irẹn wẹ ne imẹ ya khama wẹ, eba yẹn i do rinmwian na. Ẹ ma ta. Ẹ ya wọ ni. Ọ wẹ do rinmwian? Ọ, ẹ ke, ẹ wẹ ne u ke ma tian rrie wẹ ebo ya rinmwian. I ma rẹn. U bẹghe imọ na wa miẹn na, u gha gu iran dee, iran họn. Ọ wa tie ikpia gele a ye owa, u gha gu odegbe ẹre, ẹ yayi, ẹ rrie, ọ wẹ te irẹn sẹ. Ẹhẹn. Eba mẹ ghi rrọọ ka nẹ yan, ban wẹ iran da eba. Ẹzẹ yọ ẹre. Ọ mu e lucky ẹ mu fua nẹ vbe ẹghẹ owiẹ. Osanobua gu wẹ mi rhie ekpa gbọn ni. Awa wa. Ebe ọ fi. Sọra, irẹn ro vbe imẹ ẹghẹ ni sẹ. Ọ ma ta. Isi ordinary driver. Ere ne ordinary driver na, ọ gba wẹ wẹ ni ya yin. Erriọ nọ, ọ na vbe rhie, ọ vbe rhie ẹwaẹn ni vbe ima ni bun. Kabọ. Ẹ, emwi ya fẹ na ghe wọ mose, ọ rẹn ọmọ. Ẹ miẹn ọmwa ẹkhọriọn vbe ẹdẹnẹ na na wọ ọghẹ fo nẹ, rhunmwuda Osanobua vbe te fi emwi ya werriẹ ẹdẹ na kuẹ. Okay. Ọ na so, ọ ma. Ọ ni gha try ni make I understand, but ọ ma. Ẹsẹ yo. Mẹ wẹ ni ọ vbe sunu imẹ, ebọ so.